Дьохсоҕонтон көс кэриҥэ тэйиччи сытар Таҥхатаайа алааска баар сылгы баазата Победа кооператив бас билиитэ. Түөрданча сыл сылгыһыттыыр Федор Герасимов доҕорунаан кинилэргэ сыһыарыллыбыт 230 сылгыны сэргэ оскуола тоҕус биэтин эмиэ көрөллөр. Тулуур, дьулуур уонна хара үлэни өрө тутар майгы эрэ кыайар идэтин толору баһылаабыт Сүөдэр сылгыһыт уолаттарга кэм-кэрдии иҥэрбит үөрүйэҕиттэн хото үллэстэр. Туохтаах буолар. Туохха аҕыйах кэмҥэ диэбит курдук үлэ олох хайата тохтуу дьүтэйи. Оскуолаҕа тутуута гыммат хайаабат урут лааҕырдар иннэ боҕо баалла этэ буола. От боло тулла этэ буола. Халлаан тымныытын арыычча ыһыктар күннэриттэн оскуола уолаттара биир үксүн Дьөһөгөй оҕото куруһуок итиллээччилэрэ нэдиэлэҕэ биир күннэрин манна атаараллар. Көй салгыҥҥа сылгыны кытта бодьуустаһан, үүтээн ис-тас үлэтин толорон, кыайыгас-хотугас эр дьон буоларга дьулуһаллар. Уол оҕоҕо тыа сиригэр олорор киһиэхэ хаамай наадалаах буолуо. Салгыны кытары алтыһыы диэн буолар буолбаа дуу. Уонна үлэҕэ үөрэтии буолуо уол оҕону. Сылгыга сыһыамаҕа суох уолаттара бастаан утаа көр курдук ылынар буоллахтарына сыыйа сыстан, дьиҥ тутан-хабан сылгыһыт хас биирдии хамсаныытын батыһа ылынан, бу түбүгү эт бэйэлэринэн билэллэр, өссө кэлэллэрин ааҕа күүтэллэр. Антон Никонов аҕата сылгыһыт буолан, кыра эрдэҕиттэн киниэхэ сыста сылдьан доҕотторугар тутаах киһи. Онно бэйэм сылгылаахпын, миинэбин кинини. Онно папалыын иккиэн толоҥҥун барааччыбыт. Сылгы миинэр диэн үчүгэй. Бастыҥнан то кутталаах баайын. Куттанаан. Ол гынан ба үөрэнэххинэ үчүгэй баай буолар толооҥҥо барарга бултуурга эргин. Бу алтыһыы уолаттар инники олохторугар көдьүүс туһа эрэ буолуо диэн эргиччи бигэ эрэллээхпит. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.